Ando por el Valle de las Flores, por el campo del olvido, donde allí no hay memoria, porque están todos dormidos, donde hay literatura, arquitecturas y cultura, donde casi nadie llega, porque la conciencia es dura. Fue allí en ese momento que me puse yo a pensar, allí hay gente cristiana, delincuente, militar, hay ricos carniceros, gobernantes y pordioseros, también hay titulados y los que no saben ni un cero, hay atletas muy campeones y hasta pilotos de aviones, también hay astronautas, científicos y matones, y al fin de todo lo que hay es que se llenan los panteones. Oh, Joshua, Rayo, el fenómeno del norte. Para toda América Central, el mundo y las generaciones. ¡Viva Latinoamérica! Oye. Es por eso que te digo que seas positivo, que antes de morir elijas tu camino, porque del polvo somos y al polvo regresaremos. Ya bien dice la Biblia, aunque muertos viviremos. Y es que existen dos lugares en donde tú tienes que escoger. No te equivoques, no te equivoques, no. Bye.